Aktual meseleleri bugün. Qırım müendislik-pedagogik universiteti yanındaki ilmiy-araştıruv merkezi Qırımtatar filologiyası, tarihı ve etnoslarınıñ medeniyeti ilmiy-tedqiqat institutına çevirilgen soñ, institutımıznıñ ilmiy-tedqiqat sahasında fundamental işler alıp barmasına yardımcı olacağına Ümüt besleymiz. İnstitutta endi ğayrıdan teşkilâtlandıruv işleri tam belgilendi. O, müim dört sektorge bölündi, bu, til, edebiyat, tarih ve medeniyet, em de qırımtatar tilinde ve Qırımdaki azlıq etnoslarnıñ tillerinde oquv edebiyatları çıqaruv boyunca laboratoriya. Ana şu dört qısımdan ibaret. İnstitutımızda iş tertibi de deñişti. Endi er bir bölük ayrı-ayrı toplanacaq. Evel bir kün toplana edik, 28, 30 adam, sen ne yaptıñ, sen ne yaptıñ, eki ağız ayta, şunıñnen bite. Adam aqıllı laf etip olamay edik. Endi er bir sektor ayrıca toplanacaq. Öyle añlaştıq. Er çarşenbe künü, er aynıñ çarşenbe künleri kirmiz. Bir de bir sektor toplana. Keçken çarşenbe künü til sektorı toplandı. Bugün saat on ekiden soñ edebiyat sektorı toplanacaq. Yigirmi üçünde tarih ve medeniyet sektorı ve aynıñ soñki çarşenbe künü Bizim laboratoriyamız toplanacaq. Aynı vaqıtta böyle olsa eger, adam az ola, er bir adamnıñ ne iş yaptı, ne iş üzerinde çalışa ve ne yapmaq kerek, o aqqında tafsilâtlı laf alıp barmaq imkânı doğacaq. Aynı vaqıtta bizde İnstitutta tögerek masalar, ilmiy konferentsiyalar, ilmiy-ameliy munaqaşalar, seminarlar da keçirilecek. Biz bugün ğayrıdan teşkilâtlandıruvdan soñ işte böyle tedbirlerniñ birincisinde bulunamız. Bu tögerek masa bugünde epimizniñ ögümizde ğayet müim olaraq turğan zemane qırımtatar terminologiyası inkişafınıñ müim meselelerine, yani problemlarına bağışlana. Özüñizge malüm ki, ilmiy terminologiya bazamız olmay tura, demin İsmail oca aytqandayın, biz iç bir fenden adam aqıllı derslikler, ilmiy işler yapıp olamamız. Bunı inkâr etmek hatta külünçli olsa kerek. Teessüf ki, bizde böyle bazı pek zayıf, böyle baza pek zayıf. Demek, añlaşıla ki, bugünde biz esas ğayretimizni bu sahağa, yani terminologiyağa doğrultmaq kerekmiz. Men çoq teren ilmiy talilge dalmadan bugünde qırımtatar terminologiyasınıñ umumiy problemlerine qısqadan toqtalıp keçecem. Epimizge belli ki, umumen qırımtatar terminologiyası bugünde izçenliknen, planlı sürette, ilmiy ceetten teren ögrenilmeden, işlenmeden, tertipsizliknen, kelişigüzel alınıp barılmaqta. Doğru, soñki çerik asır içinde aman-aman yüzge yaqın luğatımız çıqtı. Emiyet beriñiz, yüzge yaqın! Bu soñki çerik asır içinde. Çünki Taşkentte ekende bizde bir dene, eki dane çıqqan edi, o esapqa alınmay. Mına, soñki çerik asırda, demek, yüzge yaqın luğat çıqtı. Olarnıñ belli bir derecede muvafaqiyetli soyları da bar, luğatçılıq talaplarından ğayet uzaq soyları da, aveskârlıq, diletantlıq seviyesinde çıqarılğan soyları da bar. Men bugün olarnı talil etmek imkânına malik degilim, çünki bu çoq vaqıt alacaq, ileride bekim zarur olsa bu şeyni yapmaq mümkün, tafsilâtlı. Keçken yıllar içinde bir qaç dane terminologiya luğatı dünya yüzü kördi. Meselâ, Remzi Devletovnıñ Tillerge ögretüv usuliyetinden rusça, ukraince, qırımtatarca ıstılah luğatı 2003 senesi çıqtı. Riza Fazlınıñ Diniy sözler ve añlatuvlar luğatı 2004 senesi çıqtı. İsmail Asan oğlu Kerimovnıñ Qırımtatarca qıyın sözler luğatı. luğatı, 2006 senesi dünya yüzü kördi. Mustafa Lümanovnıñ Rusça-Qırımca tibbiy luğatı, 2006 senesi, ve Rusça-Qırımca arbiy luğatı, 2008 senesi, on müellif tarafından tertip etilgen olıp, qırımtatarcağa çevirilgen Qırımtatarca-Ukraince terminologik luğat, 2009 senesi çıqtı. Oleg Rustemovnıñ Rusça-Ukraince-Qırımtatarca uquqiy terminologik luğatı, 2013 senesi çıqtı. Seyran Üseinov ve Ervin Bekirovnıñ Russko-ukrainskiy-krımskotatarskiy slovar terminov, 2014 senesi çıqtı. Ve nihayet, 2014 senesi Seyran ve Dilâver Üseinovlar sıñırlanğan mıqdarda Russko-krımskotatarskiy terminologiskiy slovar çıqardılar. Ve o bizim ilmiy merkezimizniñ kenişletilgen toplaşuvında qızğın muzakere etilip, ğayrıdan işlemege qaytarılğan edi. Bunı epiñiz bilesiñiz, iştirak ettiñiz ve çoq adamlar özleriniñ fikirlerini de aytqan ediler. Bundan evel mektepliler içün fenlerden on terminologik luğat, 22 fen boyunca altı dane qısqa terminologik luğat çıqarıldı. Ebet, olar em mekteplilerge, em studentlerge, em de ilmiy hadimlerge ve edebiyatçılarğa bayağı hızmet etti ve eteler. Lâkin, doğrusını aytacaq olsaq, olarnıñ bazıları mükemmellikten bayağı uzaq. Biz endi professional, ilmiy terminologik luğatlarğa muhtacmız. Ve olar olmay tura, tilimizni ilmiy esasta yüksek seviyege köterüv aqqında laf açmaq yersiz. Şimdi 21-nci asırda yaşaymız. İlim, tehnika o qadar ileriledi ki, bütünley yañı-yañı sahalar, yañı-yañı ilmiy añlamlar, yañı tehnika ve tehnologiyalar, ilmiy yönelişler peyda ola. Tabiiy ki, olar ilimge, tilge yañı adlar, yañı terminler, yañı añlamlar kirsetmekteler. İnsanlıq bar eken, til yaşay, inkişaf ete, zenginleşe. Bazı şeylerden vazgeçile, bazı şeylerni coya ve zemanesine köre yañı sözler, terminler, ibareler, aytımlar doğuramız. Bu tabiiy. Eñ müimi bu şeyge icadiy, ameliy, tabiiy ve eñ müimi özgün ilmiy yanaşmaq kerek. Eger şay olsa, inşalla bizim qırımtatar tilimiz de bu ömür marafonından çette qalmaz ve umumiy aqımda başqalarnen bir sırada adımlar, demek, tilimiz yaşar, inkişaf eter. Onıñ içün endi şirpatreb degil de, keyfiyetli, zemaneviy original luğatlar üzerinde, saha sözlükleri üzerinde çalışmaqnen oğraşmaq kerekmiz. Ve bu saada bizim institutımız ög sırada olmaq, başqalarğa nümüne köstermek, semereli çalışmaq kerek. Keliñiz, bu vaqıtqa qadar çıqarılğan terminologiya luğatlarından bir qaç danesine üstten olsa da nazar taşlayıq. Filologiya ilimleri doktorı Remzi Devletov azırlağan rusça, ukrainca, qırımtatarca tillerge ögretüv metodikasından terminologik luğatını alıp baqayıq. Onda şöyle añlamlarğa rastkelemiz, vremya, tire, zaman, ya vaqıt, neçün o kösterilmey? Vremya aynı vaqıttır. Azbuka, elifbe, alfavit, elifbe, bukvar, elifbe. Episi elifbe. Bunı tüşünip baqmaq kerek. Defis, tire, defis, qısqa sızıq. Tire, tire, qısqa sızıq. Ya bunıñ birisi qısqa sızıq, birisi uzun sızıq. Yani tire ve defis. Onıñ içün mına luğatlarnı yapqanda bu şeylerge tam doğru qıymet kesmek kerek, añlatmaq kerek. Toçnost znaniy, bilginiñ anıqlığı, bilginiñ tamlığı olmaq kerek. Besedovat, subet etmek. Subetleşmek degen termin bar bizde, tam manasını bere. Samopodgotovka, öz-özüni azırlav. Mustaqil azırlanuv olmaq kerek. Samoobrazovaniye, öz-özüni ögretüv dep añlatıla. Bu mustaqil ögrenüv olmaq kerek. Svâz teoriya s praktikay, nazariye ve ameliyat bağı dey. Nazariyanıñ ameliyatnen bağı demek kerek. Ve ilâhre, ve ilâhre. Kitapta semema, semiotika, signifikat, sinekdoha, sintez, sinhroniya, sistemnost. Ve diger yüzlernen sözler aynı qırımtatarca dep tireni böyle de berile. Albuki olarnıñ qırımtatar tilinde qolay-qolay añlatılğan manaları bar. Söz kelimi, bağlayıcı degen qırımtatar sözü bütün yerlerde bağlavcı dep berile. Cenkten evelki grammatika ve orfografiya, sintaksis kitaplarında, cenkten soñ çıqqan Ana tili kitabında bu söz bağlayıcı dep yazıla. Qurtmollayevniñ Tatar tili dersligi, 1938 senesi çıqqan. Dotsent Asan İslâmovnıñ Tatar tiliniñ grammatikası, 1940 senesi çıqqan. Mujdabayev ve Yusuf Bolatnıñ Ana tili, 1974 senesi çıqqan kitaplarına baqıñız, aynı şu bağlayıcı dep berile.